Urocza skrzyneczka dla dziewczynki. Wiecie co, tak ostatnio obserwuję, że te preparaty deku stały się już bardzo drogie. Ale z drugiej strony wcale nie musimy używać takich drogich cudów, żeby nasza praca wyszła ładnie i podobała się obdarowanemu. Bo nasze stare, dobre, klasyczne deku wcale nie jest drogie i niewiele tutaj potrzeba, żeby nasza praca podobała się obdarowanemu. No to dzisiaj lecimy po taniości. To jest skrzyneczka, którą bardzo lubię, bo ma takie eleganckie obłe boki. 2 kółeczka ze sklejki 10 i 11 cm. Zaczynamy od przemalowania na biało pudełka z wierzchu oraz tych okrągłych kółeczek. W dzisiejszym filmie użyję 2 papierów ryżowych z tego zestawu. Zestaw jest śliczny. Nadaje się dla dziewczynki, dla chłopczyka, no i właściwie dla każdego, bo te obrazki vintage są naprawdę urocze. Papier ryżowy przyklejam na te okrągłe kółeczka. Najpierw sprawdzam pod światło ułożenie kółeczka względem papieru, a dopiero potem przyklejam. Jak wspominałam wcześniej, używam kółeczek o średnicy 10 i 11 cm. I założenie było takie, że to większe kółeczko, czyli to z misiem, będzie na wierzchu, a mniejsza dziewczynka pójdzie do środka. Użyłam jeszcze drugiego papieru ryżowego, czyli takiej delikatnej szarości w kropeczki. 1 arkusz to za mało, żeby obkleić zarówno denko, jak i wieczko. Więc poszłam po taniości, okleiłam tylko wieczko. Denko, no tutaj zrobiłam kropeczki samodzielnie, za chwilę to zobaczycie, ale uważam, że ta taniość wcale źle nie wygląda, wręcz przeciwnie. Oczywiście mogłam tą pracę wykonać jeszcze bardziej budżetowo i nie korzystać z tego papieru w kropeczki, tylko po prostu te kropeczki namalować zarówno na denku, jak i na wieczku. Ale te kropeczki na papierze ryżowym są śliczne, delikatne, równiutkie, naprawdę robią robotę. I te, które ja namaluję, nigdy nie będą takie subtelne jak te z papieru ryżowego. Obkleiłam wieczko, obkleiłam 2 kółka, wysuszyłam, a teraz papierem ściernym wszystko obszlifowuję. No bo bez sensu jest obcinać ten papier, najlepiej go obszlifować papierem ściernym i wtedy jest absolutnie idealnie. Po obszlifowaniu zarówno wieczko, jak i 2 kółka maluję lakierem akrylowym matowym. 1 raz, cieniutko, ale taki lakier znakomicie zabezpiecza pracę. A gdy lakier wyschnie, pora zająć się dołem pudełka, przyda się wykałaczka. Dosyć długo zajęło mi przygotowanie takiego koloru, który będzie bardzo podobny do tej szarości, która jest na wieczku, bo ta szarość to do końca wcale nie jest taka szara, jak wygląda. Więc najpierw zrobiłam jaśniutki szary, a potem dodałam trochę zielonego i trochę niebieskiego. Wymieszałam i potem jeszcze dodałam kropelkę brązu. Dopiero wtedy zaczęło mi pasować. Pędzelek gąbkowy i farba akrylowa. Cieniowanie brzegów kółeczka nie jest konieczne, ale zawsze wygląda świetnie, ponieważ jest to taki dodatkowy efekt 3D. A jeżeli chcemy jeszcze dodatkową kropelkę elegancji do tego pudełka, to można dodać odrobinę luksusu, czyli lakier błyszczący. Można, ale nie trzeba, bo jeżeli to ma być praca budżetowa, to możemy to sobie odpuścić. Moim skromnym zdaniem, jeżeli to ma być praca dla małej dziewczynki, to kokardki i wstążeczki po prostu muszą być. To pudełeczko nie ma żadnego zamykania, więc pomyślałam, że dorobię takie zwisające kokardki i one właśnie będą takim rodzajem zamknięcia. Po pierwsze, wyglądają elegancko i bajkowo, a po drugie, młoda księżniczka będzie mogła poćwiczyć wiązanie kokardek. Nie macie nawet pojęcia, jak długo kombinowałam, jakie kokardki tutaj dodać, ale wyszło mi, że koniecznie muszę dodać jakiś kolor, żeby całość wyglądała ciekawiej. I z tego powodu ta malutka różowa kokardka, zobaczcie, chyba robi robotę. Napiszcie, co uważacie. Czy tylko mi się wydaje, że ona była taka absolutnie konieczna, żeby całość wyglądała ładnie i dziewczęco? Koniecznie w komentarzu, na pewno przeczytam. A w środku miś, trochę smutny, bo planowałam, żeby misia dać na wierzchu, a dziewczynka miała być od środka, ale ostatecznie plany się zmieniły dynamicznie i dziewczynkę mamy na wierzchu. Jeżeli coś Wam się z tego filmu podoba, to jak zwykle listę wszystkich produktów użytych w tym wideo zamieściłam w opisie filmu. Zapraszam na naszą grupę na Facebooku, nazywa się Inspirello i Przyjaciele. Znajdziecie tam fajnych ludzi wkręconych w deku. Do zobaczenia.